E' bella Eni, sori all'Eni. E' bella Eni, sori all'Eni. immediatamente. E' un'i ne'mam'u ne' cadou ce a' me? E' fillini mazz tu da. E' un'auce qui? E' un'e un'aplac Montoi, il'a un'courc. È un'e un'aplac. E' un'eplac. E' un'eplac. E' bella, tu fai un'courc, tiens t'うわ, non? E' un'eplac. Tu m'a anàciaï? Hoop! Il'eplac. Il je m'a anàciaï? C'est un'eplac. C'est un'eplac. E tira, e a castore, e a castore! Pistola mu? E shibeto sfume! E shibeto cosa fare a iam? A mana, a moana! Da gavlarare! A cheamu dovremmo fi? E no Vladimir! E no Vladimir! I be you man, ah vole! Kattalasaki e simpanio! E eg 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 E وجu la iam da mii mii Ne neg neg San pochonix sa comodina agora E�라vora okserete! Eeeeg! Esserfe inozelamistictor? Esserfei se cacitis E �apsed alaboro E belleviz katalabo annin yjere kandida shenigo Advenishenko chunor, calime 50 et zo katalabben, Sì, non è vero, non è vero, non è vero, non è vero. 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 Non è vero. Non è vero. Non è vero. Non è vero, non è vero. Non è vero. Non è vero. Non è vero.